Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Muli bwanji Malawi anzanga komanso anthu okonda chipani chimenechi cha DPP. Inetu Countryman ndi okhumudwa pa siku la lero. Apa ndichokera ulendo wanga uchokera mu Lilongwe koma ndine okhumudwa kwambiri. Okhumudwa kwambiri. Ndipo ineyo sinakhumudwepo ngati mmene ndakhumudwira lero. Nzathu wina bwana anachita ngozi ndi benzi yake amapita ku Blantyre wa ku State House. Pozemba wa misala chapa njereza apa. Kenako anthu andiuza kuti Countryman ati munyamule munthu uyu ndi galimoto inopita pa jokona ndi munthu ndithu bwana wachikulire wa ku State House. Ndiye ndikunyamulire ndi galimoto kweza kufika mu Lilongwe. Ineyo ndali ndikumva masiku amene apitawa kunena kuti akuoneka kuti ndi mphawi wa agangata akupanga zinthu zonunkha kwambiri mu Lilongwe. Andineyo ndimangomva mwina Mulungu anapanga dala kuti ineyo ndikaone m'maso zimene ndaziona mu Lilongwe. Ineyo ndimayang'ana mafuta nditasiyasiya zonse zimene ndimafuna. Ndakafika pa petroda ya pa tanki. Ndapeza pale ogwira ntchito apamenepo ndatenga ndalama pa Airtel Money kuti ndigule mafuta koma panalibe. Padzafika Fortuna yopanda number plate. Koma Fortuna mmene yafikira pamenepopo imafuna kugunda anthu ogwira ntchito pa petroda amene anali pa duty. Kufika ngati ndege. Ndi anthu aja podandaula kuti achimwene ndi chani mmene mwafikira apa. Ndipo adakaziwa sadakalankhula abwana aphawa agangatawo. Koma maphuzo ndikuuzeni Amalawi maphuzo. APMF amene anali pamenepo kwavula zipewa. Kusapang'ono kwalanda futi. Nkumaopseza kuti iyeyo awasamusa awatumiza kutchire kupandapo ntchito ita. Inetu ndikuuzani tu zinthu zingati mufuna umboni mupite pa petroda anthu amene anali pa duty past 10 usiku mmene wapitawo. Anthu ena taona ndabva chipewa cha DPP anandiuza kuti ndilowererepo ndibwerese mtendere. Koma chikha choziwa ineyo sindinakalowerera ndinakangozisiya. Fortuna inafika imadzatenga katundu mugalimoto ina yaying'ono kumalowesa mu Fortuna akuoneka kuti amakalandira mulendo. Koma alendo oneka asimati koma ayi si asimati. Iwo ndi anali pasogolo kukolezera ziwawa pamalopo. Kodi Amalawi MCP anthu sadaichose chifukwa cha moyo umene wotengera malamulo m'manja mwawo. MCP anthu sanadane nayo pa moyo ngati umene akupanga nkhope yoto exactly gangata. Akuyendera Fortuna yopanda number plate. Ya mtundu ngati ikupita ku coffee choncho latest Fortuna. Kufuna kwalanda mfuti ya PMF kukwera galimoto kuti ati iye ukatulusa futi. Koda akuluakulu munthu iweyo kukhala kuti mkulu wako ndi gangata. Ungamapange zimene akupanga munthu ameneyo kuti iweyo ndiwe mkulu wake wa gangata. Kodi mkulu wake wa gangata lomphwake wa gangata sakuyenera kukhala munthu wa discipline? Akuyenera kutengera malamulo m'manja mwake. Kodi nanga profesa adakasankha agangata awa kukhala vice president ngati Jane Asa? APMF asana nakamenyedwa mambama. Ndiye ine zinandikhuza. Pona kuti anthu andi a DPP andionanso ine ndabva chipewa cha DPP. Koma ukhanga ineyo ndabva chipewa cha MCP. Momoti amvese zimene ndikukamba kuti pasachitike maphokoso. Ndipo maphuzo a munthu uyuyuyu. Ndipo agangata kumene muli inuko abale anu akutolesani tongo. Ndipo zimene apanga abale anuwa ine chilakolako cha ugangata saname chikundichoka. Ndipo pakhalidwe limene aonesa zibale anuwa inuyo kusankhidwa kukhala president. Ayi. Anthu azaphedwa masana, anthu azaphedwa. Chifukwa ngati akukwenya wa PMF. Chifukwa choti inuyo ndi a minister.
nde inuyo mudati mukhale president akhoza kupanga motani. Inetu zandikhuza kwambiri. Achoka pamene paja kuthamangisa Fortuna kumapita cha pa St John's, afika pamene paja apeza pa road block kufuna kuwagunda anthu apa road block. Ine ndimabwera mbuyo kumasatira chifukwa ndimapita kwathu kuntchewu. Kufika kumene kuja ineyo kuona kuti apapa anthu akuoneka kuti amusisamo driver uja akukamba naye pambali. Ndi apolisi aja ndimi sakuti ife munthu uyu bwanji usangotiuza zoti ni bale wa Gangata, ife tinakasegula pabwinobwino kuti aduse koma kuchita kufuna kuti gunda ife. Ndiye ndikuti munthu isotu kumene akuchokaku kwachitikaso za chonchi. Apolisi ajaso kumadabwa. Ndiye chifukwa choti munthu uja anthu aja zandiona ineyo kuti ndikulankhulitsa naso ndi anthu apa road block aja apolisi aja. Azandidikirira pasogolo pa road block tisanafike pa Waka hotelo. Azandiyimisa pamene paja azabwera ku left uku kusegula chiseko kumukokera munthu amene ndinali naye pasi gamoto ikuyenda. Kena kwenda zamgwira munthu uja kumbwezeresa mgalimoto akakwera gamoto uja kundipitirira ukayima pa Waka hotelo penipeni. Ndi ananyamula miyala, ineyo miyala ngati umboni ndinayo mgalimoto mwangamo. Amenya bode yanga yasupuka, amenya kumbuyo apinda pampala. Andineyo zinandikhuza kwambiri. Kuda koma anthuwa ndi a DPPD awawa ndi mphwaudi wa Gangata koma nkhopeyo exactly ndithu a Gangata. Gamoto yonso nayo kuti khanga tidi ndi a Gangata chifukwa inachosedwa number plate. Ngati mukufuna umboni mupite pa Petroda mukafuse apolisi amene anali pamenepo amene amagwira ntchito usiku ndi anthu ogwira ntchito pa Petroda mukafuse. Ndi anthu amene anali duty a traffic ndi apolisi ena amene anali pa St John's amene anayika road block. Achoka pamene paja ndipiti ati akanditchingiranso kusogolo. Kenako ndikumana ndi a 997 ndikuwafotokozera kuti ifetu tayiona koma mmene kuthamangira gamoto mene tudabwa kuti chochitika ndi chani kuti zimene twakupanga ndi zimene kudabwa apapati akanditchingiranso kusogolo. Ndiye ine mafuna ndikuwuzeni a Gangata anyamata wanga ndi mmapasa matama kwambiri mukuwalakwisa. Azibale anu ngati mmapasa matama a Goliath mukuzilakwisa chifukwa zosatira zake ife tiziwa zoti inuyo you are not a true leader. Munakhala kuti inuyo you are a true leader, aphwano anakakhala discipline. Aziphwano alibe discipline akuitenga kuti chimene wakumanenera kuti apolisi asamusa iwowa ali ndi mphamvu yosamusira anthu apolisi aphwanowa. Awatu afuna inuyo mfamily yanuyo mufuna mudiona ngere DPP. Ndikuona ngati kuti mufuna mudiona ngere DPP inuyo. Chifukwa zimene mukupangazi ndi zimene anthu zinkanyasa zimene ankapanga anthu azikwanje. Ndiye inuyo tangokhamo mbomamo miyezi iwiri koma you are behaving ngati kapena mwakhalamo 10 years mbomamo nanga mukakhalamo 3 years mupanga khalidwe lanji inuyo. Kuteko inuyo mufuna kuti mupangise kuti anthu adane DPP apolisi adane DPP kunena kuti ati ang'ono wa Gangata atitumiza m'mizi atichosesa ntchito. Akuluakulu moyo mene mukupangawo ndi moyo wopusa ndiye ndikuwuzeni. Apopo ndesi ndikunyengererani ayi. Mpaka nomandipangira road block yanu kutola miyala kuvunga miyala kuti ndinayo ine galimoto mungati umboni ili momu umumu. Moyo wa mtundu wanji umenewo, moyo wa mtundu wanji umene ukuchitikawo, moyo wa mtundu wanji inuyo munduuze moyo wa mtundu wanji. Ndiye nanga mutani mukhale president. Inu metsa manena kuti ma activist ali ndi phuma chanchani inuyo simuli mphuma apapa. Aziphwanu alibe phuma. Ndipo aziphwanuwo ife sitimaziwa atu iwo amanena kuti ati iwo koma abale ndipo a Gangata ngati aziphwanu azipanga izizi ndiye kuli bwino musiye za DPPs. Musiye ngati zizi zimenezotu kuli bwino musiye. Musatinyasisire jipani musatinyasisirepo jipani pano timakhala moto bwinobwino tu ife mu. Kuchenjera kwa mtundu wanji kumeneko munthu oyendesa Fortuna maphuzo phi ngati kapena opanga okusa ng'ombe yake ya ngolo wa maphuzo
munthu wa fortune amakhala maphuzo. Chino ine phawa gangata mwakuti ife anthu aziopa chokuti gangatacho mutionongera nazo chipani tu zimenezo. Musationongere chipani. Ngati mwatopa nazo izizi, ngati mukudziwa zoti za ndale simungakwanise, muzisiye. Ndekuti sizambali yanu ayi. Izi zimafunika tu kudekha izi. Kumatulusa foni pa chigulu ati kumaonesa ati namba ya profesa ati amankhulisana ndi ya profesa ati mphawa wa gangata. Sikupusa kumeneko. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.